wahe Swafa Télévision. Wananya watukufu, mdjihundreho masiwani, diaspora ya Baraka ikao kirantsi usaidia ntsi yahatru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi watukufu, zilaya. Zilaya ukaya baada Abdallah Agwa ya haraya utowe zahabu hanywanyi, hasisindia ukaya katsina mndru ya mruma harumwa ze mbwana ya zigabili. Zinu tsi nde zalawa no usiku wa djana, ha ukaya mengoni mwa wanazidjana wahe diaspora, Faridi Swalihi, mnaidjana ikao hakana ze mbwana zinu, ama ha muda haono afdhwali udjitowa harumwa ze mbwana. Ye diaspora nanu wa Komori kamili waka hadhir. Waka hadhir ili haudunga mubasharatan ye conférence de presse ikao haifanya usoni mwa journaliste mendji. Faridi Swalihi hadjitamka, hadjitamka uka yeye nde yaka uswaliti Abdallah Agwa yarentsi hazi ya utrangazadji hahe yandjiye harumwa mbwana za kipolitiki. Watukufu, ngaridjuwa ukaya Abdallah Agwa woyi mnaidjana ikao mtrangazadji mwa pvo ntsi dju, ikao ye udailiya wanadamu wendji zihaki zahao, sha idja wakati hatrilwa harumwa le kanga linu. Ye Wakomori ngwadjuzisao ndrongoo hindri? Wakomori ngwadjuzisao ye Faridi Swalihi, baada yaka urantsi ze mbwana, ye maana ye mndru ikao hamtriya harumwa ze mbwana zinu, yatsumbaliya hwenda harumwa ye congé waka henda hindri. Habesheleya ngaridjuwa ukaya Abdallah Agwa ye kakiri yambiya mndru ikao hamrumu yambe ndrongoo, hau mndru yamwambiya ndrongoo, ye humsiri, izo nde zapvira ho mahakama, hata huwa yafanye maha mitsanu ya prison, no yasipvenuwe mndru ikao hamswaliti ze ndrongoo zinu. Nde mana ikao ngariparao mwananyasi Fakihi Mradabi. Mwananyasi Fakihi Mradabi ikao woyi wadjau nge harumwa ye diaspora, woyi mnaidjana ikao ye udailiya ye diaspora zihaki zahao. Sha mwanama Fakihi Mradabi, tsidjwandza rindjiye mbapvi harumwa le suala lahe fête yahe indépendance, rangu nge rindjiye le suala ilo ha ukaya mwanama Fakihi, ridjo ukaya hufanya discours pvanda mwana harumwa ye usherehi wahe ye le 6 juillet ikao ngaridjwamba nde mwezi 6 ya juillet ikao ika iho Paris. Rione ha uhadhir na madhwamana wendji wa pvo ntsi dju, wa politiki na wa mila wakaya pvo. Mwanama Fakihi, tsidjo handza unidjibu le suala ilo. Sha eka ngawena mna ndrongoo yaka handza ulaulele tengo djodjo walauliya enge udjiye le suala ilo lahe fête yahe indépendance, rangu nge rindjiye le suala mwananyasi la Faridi. Mwanama Shamsudine, journaliste wa STV. Handani ngamro ye salamu ya kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wakomori, wazalendo wa Komori, ngamumbushironi wakati wema, na utsaha leo ridunge STV, ikao ngona masuala muhimu ikao kwayatsaho niyajibu. Upande wahangu lazima niyajibu wakati ikao wandru ikao e media inu miwi shukuriya ha wakati ikao zihazi wafanyao, hazi ikao pvanda mwana za ushinda e diaspora washinde welewe o mahala ikao e politiki ya Komori ne yahe diaspora ngendao. Le suala wanuzisa apvo, suala muhimu kuhusu e mwananyasi Agwa, ikao Farid Swalihi, usiku wa djana zonesa, pvanu kapvatsi sha tsatsa ya shona mkopwa, nande zaonesi ha djana, sha yo sikitisha uka leo, mwananyasi hadja harumwa ze media, hakaonesa ukaya Agwa izo yakafanya, sha pvala kadjaka pvendza, sha mi nde namruma. Donc, apvo ndo angalia, hakatsaha swamaha harumwa wa Komori, hadi yatsahe swamaha harumwa e mwananyasi Agwa, hadi yatsahe swamaha uhusu e famiyi yahahe, ani nde mdrumshe wahahe, no wana, hauka leo hakubali uka harende nayi. Yapvo fikira djiyo, yo kidhwamana hauka leo mndru adja kubali yambe ze kweli. Sha yo tsi kidhwamana, hodjuwa uka kamtsi wa kweli, msimbihe mwananyi, yende yadjihundre harumwa problème ikao, ze conséquences ngizo zindji, e maesha yahahe yasankadiha, e famiyi yahahe isankadiha, namna ikao wa Komori, lazima rangu usiku wa djana, warambushiwe matso, waone uka mumdhulumu, upande wahe maesha yahahe. Mwanama Fakihi, andzani ukaya huonesa ukaya hata swamaha harumwa o wa Komori, ha zile ikao nane famiyi yahahe. Ehe, e mwanama Fakihi, harumwa le suala lahe mwananyasi Faridi. Hazikurumba pvi le suala lahahe ilo. Ye upande wa hukaya leo inu haredjeyi harumwa e diaspora, ngwambo kaya, yeye, nde yakaufanya, haina zofanya, yafanye pvatsikaye namna ikao ngapvadjofanyiha bundjiliyo harumwa le djidji la Marseille kwadjoamba Paris. Naye haziya wa Komori ka watsifanye bundjiliyo. Ze ndrongoo zila huzirengedje? Ze ndrongoo zila tsizirenge he namna nazishiya, sha kazidjaneleya. Ha wakati ikao haonesa handani ukaya Raisi Imam Azali hakandza se Marseille, hashindi hafanya hata hamziya, ngamwandzo nihairishe wa Komori ukaya zila ndrabo, stuma zila ndrabo. Ha wakati ikao Azali kadjakana programme yo sa Marseille. Eza pvili ntsuona e préfecture ya Marseille, ila nde représenter o e daula, e État français ya hunu Marseille, uka leo, kwatsina mndru womnika contact, au wompara, wadjuwe shawiri, uhusu wa Komori, nasi ngasina député ikao nge yapvo, franco-comorien, Said Ahmada, ngasina mndru ikao ngudjulwa mufti, ngasina wandru wendji, wa représenter o ma élus wa Komori, uka leo, e préfecture, kwatsina mndru womtsaha shawiri, sha Faridi. Na pvo ntsone ya Faridi, sha ndo uka e Faridi, ikabidi ridjuzise. Yeye ngu représenter ndrongoo ndini harumwa wa Komori. Katsu représenter ndrongoo hata. Parce que katsi élu, katsina udhwamana ho wa Komori, halafu mndru ngutsono ka zila ndrabo zafungwa na makundi. Donc, upande uwo, tsikandza nieleze wa Komori, uka ze ndrongoo Faridi yazonesa zila piya, zila ndrabo. Kadjadjo shinda uka leo, yambe préfecture, uka mtsilalike Raisi Azali, au yatsidje Marseille. Nasi ngasi harumwa ntsi ya kistaarabu, tsi ikao yorumisha she nwambao protocole. Ola mndru ikao, yaani wakati yadjo waswili pvanu, sha ula nge couvert, nge sécurisé par Mfarantsa, harumwa e service de sécurité yahe Mfarantsa. Ntsuona namna ikao, ngwadjo ka hamba uka kwatsu mbali ya yadje, au katsu hudja, au katsu sécuriséwa, parce que mwananyasi Faridi Swalihi, hamba uka yatrende. Yapvo tsikandza nionese uka zila ndrabo ikao, mengoni mwa ze ndrabo ikao wozonesa, itsongeza wa Komori, wa warabiha. Donc, upande uwo, ngamdjuwa uka Faridi hakaonesa ndrabo zindji pvala upande wahe sécurité yahe raisi. Upande wa uka leo, wandru wa Azali, kwana djo fanya monano hunu Marseille, zila ndrabo tsena. Wakati ikao, wakati manif yakaya hadju, waka wontsi piya. Isidwazo ke diaspora positif. Risi Marseille, rifanya meeting nkuu iho, ikao ze kabila piya zikaya pvo, ikao ro wazee, re wadzadze, re mashababi wakaya pvo. Faridi mi hanipara, sa, ola mndru ikao sidjulana, hanipara nambiyo ka Fakihi ketsu bidi mse hunu, ba ngamdjo zilwa. Donc, no risihi, le bundjilio lipviri ndro, namna ikao, riha zatru, hata rilala iho, kapvatsi yarungwa kulapvo. Donc, mwananyasi Faridi, leo haredjei, sha mdjo ka haka uredjei ha service recommandé. Donc, apvo pour moi, mamono ka, pvanu haka ufanyiwa, yo sikitisha uka mndru djola, yado rumilwa hama mercenaire. Donc, amdjuwe ukaya, o wakati yaka hudja pvanu, zila kadjadjo handza, sha pvala haka onesiwa, yafanye ezibwate ikao shinda hazifanya, no ya trompe wa Komori. Donc, wa Komori wesa welewa, wamrabihani, na sisi ngamumwambiyo ukaya, si wandru ikao rihimilia Azali, heni wakati ridjo handza rende Marseille, rifanye monano, e mwananyasi Farid kana ushinda. Kana ushinda, nyi ngamumtoreyo pvanu, kana ushinda, yariziye. Na si ngaridjuo ka kartsi, mahala hunu wadjina kartsi hama nde namna hamba, dans la jungle, sha ngasi harumwa ntsi ya droit, ntsuona wakati kao, ngudjo ka ushinda yariziye, risifanye monano Marseille. Hazivumbua ndo ka harumwa mvu haukaya habari ya magari na wandru wahahe, harumwa mabundjiliyo mendji yakandza yafanyishihe iho, hazivumbua ndo ka yahende wakauyaziya na pvasa, ngudjiniko mvu zindji ukaya, ngudjiniko mvu zindji yokaya izo ikao, hakauzifanya ngudjo zijadidisa pvasa azifanye. Le suala lilo ngolirengodje? Izo ikao pvanu uhanywa yo kina tramvu, heni mndru djo hamba ye namna ndzao, sha izo ndjo hamba, ye namna adjidaiyo na nvuu na ustaarabu, yo nde namna ikao ngaridjidaiyo na nvuu na ustaarabu. Sha izo ndjuwao ngamfikira harumwa entsi inu, ngamwidjuo hakura naye, sami mndru ikao tsidja hunu hale, ikao tsimtrendeya hunu, ngamina administration zindji ikao ngamzidjuwa wakati ikao tsivotewa hunu kado zindji, ye tsi mndru ikao haswili ze daraja izo, mi mndru ikao tsirumishiha no kesi ya kabidi nizambe pvanu, harumwa ndini, e service national, uhusu e marine nationale ya kifarantsa, apvo djo ka ngamina lien zindji, yapvo handza nonese yapvo kaya, apvo mimi ngami crédible, raha na mndru dja Farid. Donc, apvo heni ndjo ka hamba, harumwa e service, au harumwa ze administration hunu, sha ngwadjo nrenga, wanishiliye, raha na mndru dja Farid. Donc, izo ndjo hamba, Farid, eka hakazana, ze manasi zahe izo, bahi nadjuwe ukaya, mimi ngamwambo pvanu, ngamrengo wa Komori umazahidi, yapvo mimi katsi si Marseille, tsina uha hunu, rane dja mndru ye hamba pvahanu, nando harumwa ye ze prison za Bometi, na heya hunu Paris. Donc, natsofanya shuwa, suwa ngukubali, yahehwa, hama mba hindru ntiti, harumwa ze prison, au hama voyou, harumwa ze prison za Bometi, za Marseille, ni heza ngu Paris, eza dunga apvo, yende djo renge dhwamana. Ewa, mwanama apvo ngomwambiyo kaya ka hadungu, e namna ikao, hakaufanya pvasa, ngodjo mtria prison, Farantsa. Ngeni hezangu. Ngamdjo mtria prison ngeni hezangu. Embapvi yo, ngamnikoni nyi wa Komori miadi, ukaya, eka ndo andza afanye ndrongo djizo, za uguguru, za menace, tsina uheya hunu Paris, raha ne dja mramase, harumwa ze prison za Marseille. Sha izo nde izo wamba, epva ngamtsingo utrandu prison Komori, mridje hunu, mdje mwatre prison hunu Ulaya tsena? No, yapvo ishiya, wonde watsahe mabaya, yapvo ka mndru atsaha baya nadjuwe ukaya, ula yatsaha le baya kana ulala. Nasi ngasi harumwa ntsi ya kistaarabu. Izo ndjuwao, mi ngamina ustaarabu mwindji, ngami crédible uhusu ya administration ya kifarantsa hunu, raha naye. Donc, yapvo hakandza rende harumwa mashindano ye namna iyo, sha ntsuhenda Marseille, nafanye monano, yanipveshe mavoyou, uka ngwadjo wa rimenase, ike pvango ngambaki nidaze, no, inu ntsi ya kistaarabu, sha mdjo ka harumwa ye nkodo iyo, apvo mdjo ganye e bataille tsena. Hama nde namna yaonesa ukaya, hakubali, uka, e groupe ya Azali, e communauté, surtout e majorité yahe diaspora, waganye e bataille, halafu o wandru wa militaire naye washindwa, hama nde namna yazonesa apvo. Donc, mi ngamdjo ukaya apvo, wakati uwo, yatsitsahe zidjo ka mdjiriya, parce que mndru yenda hata déclarer no udjasila, apvo wakati uwo kana udjuwa ubaki les bras croisés, mwanama journaliste. Marahaba mwanama Fakihi, ngamina suala muhimu yapvo haukaya hazamba ukaya yeye, hakautsimbuliya, hususwani nda wala wakawana ze mbwana pvanu pvadzima. Hakawatsimbuliya namna hindrini, hamba yeye, hakautsaha bulldozer, hawe shikomori, ngaridjo hamba mapusu, yatowe maramvu na msiru, no kedja kaubidi wandru wasoma, sha hakautsaha wanadamu ikao ngudjo shinda yawarumiye, yawabuliye ye ndziya, inge wahundre Paris wapvire. Hatsauwa, yatsunguwe mze watru, mze militaire, ikao rione mwanamshe wahe, hadéclaré harumwa ze mbwana zinu ka kana ukaya, kana uka guruweti tsena asindihwa, sha harudi hende pvo ntsi dju, hende hatsunguwa Abdallah Agwa, hamba ye nde bulldozer, ye nde le guruweti, wendo waranganyo msiru, enge wakati ula uwastaarabu, hama ndaye, hama ndo wasaya, Enge wende wadunze ila pare waifanyao. Le suala ilo ngolirengodje mwanama? Iyo ketsu nistaajabisa, wakati kao Farid ngarimdjuwao, mdru kao mi humstehi, sha ngapvo ye côté kao yo ndziro mbapvi, le côté sulfureux, na côté kao ye ufanya ndrongoo ikao tsi nde za kabidi mwanadamu afanye, upande wahe manipulation, azireconnaisse, ha manipuler Abdallah Agwa, haduwaza uka ola mdru ikao ngena famille, ngena hazi, hazi ko reconnaisse, hadjatsaha swamaha, pvala, sha ntsuamini uka Wakomori wamswamihi, au ila famille ya Abdallah Agwa wamswamihi. Donc, upande uwo yo tsi mastaajabu, ukaya leo, ye mdru ikao, ye umanipulewa, hada manipulewa, hamanipulewa wandru. Donc, hama nde za leo, yamba uka leo, hadja haredjei, pvala kadjaredjei bure, pvala harumwa, izo ngaridjuwao. Sha tsina undjia harumwa ye détail ne ze mali ikao hanikiwa no bora afanye service iyo. Sha ola tsi mdru ikao ngena uwezo wa hadju, woshinda ye Komori, au yasaidie Komori. Sha mdru ikao ngutsao faida zahahe. Sha mdru kakana enda hule, esa ngaridjuwa uka heni mouvement zitsahwa hunu, surtout Marseille, ye uzitrendeya. Sha ye kenda to mwisoni. Ye hwenda hata hadu ya hatrahi wandru halawa. Enza. Donc, upande uwo, ngaridjuwa ukaya kana ushinda aswili, sha hakandza ndrongoo hahundru, na mali indji ikao hanikiwa. Ngono, donc, tsina undjia harumwa ye détail yapvo. Parce que bon, tsina profita zila zilo formel. Sha mdjuwe ukaya kadjazifanya bure. Sha kana ushinda harishangaza upande wahatru. Ngamdjuwe uka, hama nde namna wazonesa, hareconnaisse ukaya e mbwana yahao, mbwana ya ndrabo. Leo nge bidi wakenda ine diaspora, wa Komori ikao kwatsi harumwa politique, ili wafanye hazi. Parce que hahundru ko wandru wala wamhadaya. Iyo nde namna hahe, hadalwa. Leo ngwandzo yadje hade wasaya. Donc, sha mdjuwe uka kana henda hule. Yapvo natso na harumwa ena pvanu même pas ena, ngudjorudia yarentsi, hazila taratibu mbi zahahe. Donc, upande uwo, katsunishangaza. Sha mdjuwe uka bo wa Komori, surtout mdru dja Shabani ikao haonesa fikira ndjema za husu ye diaspora, yatsishangaye. Parce que bon, yo, zo faida zaho wa Komori, yapvo sisi kana ubaki, rione mvudjizo zirwa pvondze, zimenyewa, ni wandru ikao ngwadjioneso ukao na nvu. Pvanu ze nvu za ukale mdru ngena nvu, tsa zila zo hunu Farantsa zo kazifai, sha ezikofai hunu, ndo wengwe, ezikofai hunu, nde ze fikira, zidjo hendeso wandru, harumwa ze bavu mbali na mbali. Marahaba mwanama Fakihi Mradabi, vice-président wa RDDC. Anza nukayambe se rende ngarindora kaze kifu mpango wahatru, sha tsidjuhandze kanga wena mnano ikao humduwaza, umtekeleze yawo hususwan ndo upande wahe, unifasiri mbapvi, upande wahe discours ikao hifanya harumwa ye fête yahe le 6 juillet, mwanama mtukufu. Oui, e fête yahe le 6 juillet, tsifanya discours upande mwana ikao nesa ze mbwana rafanya husu RDDC, ikao mbwana ikao hama nde namna Farid ya reconnaisse, riganye bataille, riganye mbwana yahatru, betsidwazo kaya rilawa ha wandru ikao rika washashi ha fikira, washashi ha nombre, sha mwono kaya yende hata e samedi ya juzi sha rishindi riwaswili Marseille, rende rangaria wananyasi walo iho, ikao ngwaona ze fikira ikao ngarizitsahao. Donc, ila victoire nkuu. Donc, sha ho waswili pvala, rifanya 2 ans ikao, 2 ans za mbwana ndziro, ritsidwaze shetiso shakaya ikao Farida zonesa, sha shetiso isho kashisi, sha rishindi grâce à eze efforts rafanya, grâce à he sensibilisation ikao rifanya, rendza tureni, ikao ngamboshelo marahaba wananyasi wa Rennes, ikao washindi wari tia en contact ne groupe ikao ngiyo Mayotte na Anjouan, yaho wananyasi wa Ndzuwani. Donc, rishindi tsena, rende Marseille, rende mahala hwindji, rishindi rifanya sensibilisation ya kweli. Donc, e discours iyo, tsikahonesa yapvo, nasi ngasina perspective politique zindji, ikao ngazidjao, namna ikao, e makati yadjao, rishinde majorité yahe diaspora, wakendasi, nasi ngarepondewe appel ya Imam Azali, président de la République, Yoka leo nguhutadjio Wakomori watsanganyihe, surtout ne diaspora, sha pvatsi ke diaspora ya Mouvance, au ya CRC, au ya Orange, sha ritsanganyihe pvadzima. Reka mndru nge harumwa politique, reka katsi, sha rike pvadzima, umuhimu, ritsahe faida zoshinda rende rafaidishe tsena yentsi yahatru. Marahaba, mwanama Faki, haula wakati wa witsa ili hau wahashirisha Wakomori, hususwan haila conférence de presse yafanyiwa ni mwananyasi Farid Swalihi. Apvo nge watukufu mridungao ha ndzia za direct, nanyi mwakaundjia pvasa, ndani kayambe se, mwananyasi Faki hakaudhukuru mbapvi le suala lahe mwananyasi Abdallah Agwe ka wakati ngudjihundro magobani. Abdallah Agwe kao woyi mndru kao yeye kadja paro towa source ya mndru ya mruma, bali hende ho harumwa ye mahakama, haonesiwa ka ngudjo kaufungwa maha mitsanu, na apvo kadjakiri yavumbua ya mruma ili haustehi ila miadi yafunga, sha zila wanadjana hukaya Farid Swalihi hatowa ezahabu hanywani, hamba wende mndru kao hamrumu, na tsi nda yaye she, sha hapvua mwananyasi mze wahatru, mze militaire, ikao haka utsungua wandru ikao kwatsudjua handziha, kwatsina ilimu ya juu, ndo yawarumie. Izo mwananyasi Farid Swalihi hazamba, mwananyasi Fakihi hakahweleza owakomori izo ikao zilawana osiku wa djana. Sha kadjara ntsi yapvo, hatoreya Farid Swalihi haukaya harumia udeleka omwandoni haukaya hakaundjia ye bali ya magari, yehenda ye menace wana wa Komori, ikao wakahandza wadjitamke, sha ye safari yinu, mwananyasi Fakihi Mradabi ngwambo ukaya ngudjo mbeha harumwa ye magaba ya Ulaya eka habahatisha mara ya pvili. Yapvo nge kadjara ntsi yapvo wadjao mwananyasi Fakihi haukaya rishiya ye discours pvanda mwana ikao ifanyishiha baada le 6 juillet, sha wa uno usiku makhsusi ili washerehi ye sherehi yinu, tengwe djindji lahe diaspora, waume na washe, hususwan des notables, na ne président wahe banque ya Komori ikao wakautukuza ye shuhuli yinu, haonesa ukaya hakika ze mbwana zahe mwana Mkomori ngwendo yo lamuha, haukaya waka washashi, no apvasa owakomori wahisa wawarambua. Andzani ukaya yo, tsina ushinda nzifasiri ze mwananyasi Fakihi Mradabi yazamba pvanu haukaya hafanya hamwitsa swari, sha ngamdjuo ukaya wakati kotsu ripermettre na nanyi, tsina ushinda nzifasiri zo yazamba pvanu, ngamdjo udunga ompango wahatru yinu, nyi mtso uridunga direct harumwa ye sofatv.com. Ngamdjo djo uridunga harumwa ze réseaux za Facebook, hau Habari za Komori. Haizo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.